Duh, bosen banget ini gue burung sama yang ini nih. Kalau yang ini gue masih demen nih. Ini kalau ada yang mau gue suruh jual ini dia nih. Siapa tahu nih. Udah bosen banget sama yang kadang yang ini nih, yang hitam nih. Bosan sama apaan sih, Cang? Ini, Im, nah kebetulan ada lu. Apa Yang ini bosan? nih. Bini sama bosan? Ini, Im, kalau ada lu jualin. Yang ini? Ini, kalau ada yang Yang ini. Mau, lu lepas dah. Ya pokoknya ada yang mau lu lepasin aja. Gue sih terserah aja sama lu, ya kan? Gimana? Udah lu lihat ya? Cakep sih ini, ngoceh mulu emang. Ngoceh ini mah pokoknya. Ya udah, ntar kalau ada yang mau saya lepasin ya. Ya, ah. Gue tungguin di rumah ya. Heeh. Encang, timbang lepas burung apa pakai nyuruh orang. Ya ilah, tibang burung lu tinggal buka tutupnya doang lepas, pakai nyuruh orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cang, Alhamdulillah burung gua. Cepet kan? Lah berapa duit ini jadinya? Ngapa mata lu pakai melotot? Duit apaan? Lah kan tadi gua suruh lepas, Im. Lah udah kan, udah kagak ada burungnya, saya udah lepas. Bujuk buset lu lepas, Im. Satu burung mahal itu. Lah tadi ngomongnya apaan? Im, kalau ada yang mau lu lepas aja. Lah udah. Ampun, ampun, ampun. Tinggal kandang doang ini.